بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على النبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас хӀежалда унел чагӀазе нух битӀайги, ахӀун ратайги. ХӀежалде инчӀел чагӀиги тӀаде-тӀаде соналъ Аллагьас ине ресги кьеги, сахлъиги кьеги, ахӀунги ратайги. Исана унелги нух битӀун, хӀеж-гӀумра тӀубан, мунагьал чурун, жамагӀаталъе баракат ккун, тӀадруссине хъван батайги. كم من مفطر صائم وكم من صائم مفطر. ТӀехьалда букӀуна, чанги кӀал ккурав чи вукӀунила кӀалги биччан, чанги кӀалги биччарав чиги вукӀунила кӀалги ккун. Ай, кӀал кквеялдасан мурад цохӀо чехь чохьони жаниб жо инчӀого букӀин гуребги бугелъулха, мунагьаздасан лугби цӀуни, цинги мискин-пакъирал ракӀалде щвей, цинги гъозие кумек гьаби, закат-сахӀ, гъодинан адаб-хӀурматалда вугев кӀал ккун гьечӀонаниги, жинца кваналев вукӀаниги, гьекъолев вукӀаниги, кӀал ккун гьечӀонаниги, кӀал ккурав чиясе гӀадаб кири щвалевги вукӀунила чи. КваначӀого, гьекъечӀого кӀал ккунин абун вукӀананиги, сураталда бихьизе, сурат гурони, хӀакъикъаталда цинги гъибатги гьабулев, кӀалалъул кириги хвезабулев, мунагьаздаса лугбиги цӀунуларев, цинги кӀал ккун вукӀаниги, кӀал ккун биччарасегӀанги кири букӀунарев, гъов кӀал гӀадада холевги вукӀунила чи. Гьединго чанги чи вукӀунила, жинца Къуръан цӀалулев, цӀалулаго гъаб Къуръаналъ жиндие нагӀана кьолев. Щайгурелъул доб Къуръан Аллагьас жиндир халкъалъухъе хъвараб Аллагьасул кагъат лъидал бугеб, нужеца как бай, нужеца кӀал кквей, нуж гьадин квеш хьвадуге, нуж гьадин хьваде абун, нилъее хьвада-чӀвади бицун, кин нилъ хьвадизе кколел бицун, нилъее хъвараб кагъат лъидал бугеб, доб кагъатги цӀалулаго, цо долъ малъараги гьабичӀого вугев чиясе долъ нагӀана кьолев вукӀунила Къуръаналъ. Цинги чанги чи вукӀунила, жив хӀежалдеги ун, КагӀба рукъалда сверун, жинца тӀаваф гьабулев, тӀаваф гьабулаго, доб КагӀба рукъалъ жиндие нагӀана кьолевги. Адаб цӀуничӀого, КагӀбаялъулги, Байтуллагьалъулги, Масжидул ХӀарамалъулги, тӀавафалъулги адаб цӀуничӀого, цинги КагӀба рукъалъ жиндие нагӀана кьолев. Аллагьас цӀунайгиха. Чанги чи вукӀунила, гьанив рокъов, хӀежалде инеги бокьун, дов ГӀабдулхӀамид Афанди гӀадин, дов вукӀунха, цинги муракъабатул КагӀба илан абулеб букӀун досул муракъабалдаха, КагӀба рукъалъухъ гӀащикълъарав чи, паналъарав чи. КГБ-ялъ ахӀараб мехалъ, цинги гъозда цӀехон буго ас, нужер гьадин гьанив бищун кӀудияв щивин? Жив вугин абун бихьизабун буго начальник КГБ-яс. Ав жив сундуе гӀоло ахӀаралъул асул ургъел гьечӀо, ас цӀехон буго, нужер бищун кӀудияв щивин? Жив вугин бихьизабун буго ас. Цинги ас абун буго, дуда жив хӀежалде витӀизе кӀолищин? Гьадаб коммунистазул къвакӀараб заманалъ. Цинги хӀежалъул цӀар бахъизе гӀадамасда кӀолареб. Цинги гӀарабав вихьанани, малаик вихьанин кколеб. РукӀин гӀадинаб жо хӀукуматалдаса къватӀибе борчӀизабизе кӀолареб. къвакӀа заман дуда жиб хӀежаб тӀибитӀизе кӀолищин абун буго гьас. Гьес абун буго, гьав чи жинда вихьулеб бакӀалдаса къватӀив ваче. Асе кьезе букӀараб суалги, гьабизе букӀараб гӀадлуги кӀочон буго, пайда бахъулелъе лъан тун буго, нахъе витӀун буго. Гьагъадин чанги чи вукӀунила рокъовги вукӀун, КагӀба-рукъалъухъги гӀащикълъун, гьадаб КагӀба-рукъалъ бачӀун жинда сверун тӀавафал гьарулев. Цинги хӀежалде уневги КагӀба-рукъалъ жиндие нагӀана кьолевлъун ватугеги нилъер. Цинги гьелъул адаб цӀунизе кӀварав, хӀежги къабулав, мунагьалги чурун тӀадги вуссаги. Цинги хӀежалде ине щвечӀого рокъов вугевги, цинги гьединан КагӀба-рукъ бачӀун жинда сверун тӀаваф гьабулев гӀадин, цинги доб хӀежалъухъ гӀащикъав гьединавги гьавегиха. Гьанже хӀеж исламалъул рукну буго, какго гӀадинаб тӀадаб жо буго, долъул гӀадинаб кӀвар бугеб жо буго. Цинги, амма черхалъул сахлъиги бугев, цинги боцӀул рахъалъ ресги бугев чи гуро, гьесда гурого тӀад гьабун гьечӀоха доб. Нижехъ мадрасаялда доб иман-исламалъул экзамен гьабулеб мехалъ, гӀисинал лъималазухъа экзамен босулеб мехалъ, цояс хъван батана гъоб. Исламалъул тӀоцебесеб рукну, кӀиабилеб рукну абун хъвалеб бакӀалда, щуабилеб рукну гӀачиязда хӀалкӀванани хӀежалде ине хъван батана гъос. БоцӀуда хӀалкӀванил абулеб жо ас, асул пикриялда жаниб хӀалтӀунха гӀачийил абун. ГӀачиязда хӀалкӀванани хӀежалде ине хъван батана гъос. Гьединан хӀалкӀвей букӀине ккола гъолъеха. Гьанже хӀалкӀвей кӀиго батӀияб букӀуна, цо черхалъ жиндирго боцӀиги, жиндирго чорхол сахлъиги. Гьев чи живго ине ккола хӀежалде, цоги чи ун малъуларо. КӀиабилеб черхалъул сахлъи гьечӀо, амма боцӀи буго. БоцӀи буго. Гьас гьав живго ине кколев вукӀарав гӀадин, гьагъабго тӀалъиялда гьасда тӀалъула цоги чи жинца жиндасан хӀеж гьабизе витӀизе. Цинги жиндие цогияс гӀарац кьолеб бугонани хӀежалде ине, доб босизе тӀад гьабуларо гьасда, амма цояс жинца дудасан хӀеж гьабилин абулеб бугонани, цинги доб къабул гьабизе ккола гьас. Унтарав чи вукӀунарищха? Щай абуни доб гӀарацалъулаб нич цӀикӀкӀараб букӀунила. Доб нич тӀаде босизе шаргӀалъ ав тӀамуларила. Миннатила бугьулаха. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من مات ولم يحج», хӀеж гьабичӀого хварав чи, «فليمت يهوديا أو نصرانيا», хва абе гьев ягьудиявлъун яги насраниявлъун. Аллагь цӀунагиха гьеб кӀиябго чилъун хвеялдаса, гьединан кӀвар бугеб жо буго хӀеж. Цоги гӀадамаца тола хӀежалде ине нахъ бахъунха. Нахъ бахъун тезе нилъер мазгьабалда бегьизеги бегьула, амма гъолда жани риск буго, хӀинкъи буго. Я гъосие гӀумру батичӀунани нахъисеб соналде асе ав ине асе бокьизегӀан, яги асул доб рес хутӀичӀунани, ав хола хӀежги тӀадгун. Дов аварагас абураб: «فليمت يهوديا أو نصرانيا». Диналдаса ватӀалъиялда хӀинкъи бугеб, гьедина опасный хвелгун хола гьав. Цинги гьединлъидал нахъ бахъизе лъие букӀунаро. Цинги хасго нилъер чӀахӀиял чагӀаца намекать гьабураб буго, хӀеж нахъ бахъуге, риччалел руго хӀежалде абун, аварагасул хӀадисги бихьун буго, дие, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «حجوا قبل أن لا تحجوا». ХӀежалде гьукъилалде, хӀежалде а абун ахӀулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цоги нилъ хӀинкъун рукӀуна, ХӀежалде араб мехалъ, жиндир гъоб рокъоб къвантӀалъун бугеб гӀарац лъугӀиларищин? Гьебмехалъ жиндир гьал хъизан-лъимал лъицин хьихьулел? Абун хӀинкъун рукӀуна гьелъ. Гьелъул хӀакъалъги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ХӀужжу тастагъну». Нуж хӀежалде ине хӀинкъуге мискинлъилилан, нуж бечелъизе руго. ХӀежалде а, нуж бечелъила. Гьанже хӀежалде унел чагӀазеги кутакалда чи хӀадуризе ккола хӀежалде ине. Щай абуни, нилъехъ доб хӀежалъул къимат хун буго нилъехъ. Щай? Бигьаго гӀемер ине щвеялъ, гӀемерав чи иналъ. Цинги нилъер умумул хӀежалъухъ гӀащикълъун ине щвечӀого хвана. Цинги гӀалимзаби хӀежалъ цӀалулеб бакӀ тӀехьалъул гьоркьо биччан, хьул къотӀун цӀаличӀого, хӀежалъул гӀилму цӀаличӀого хвана. Хьул къотӀун. Цинги киданиги хӀежалде унеб жойилан ккечӀого. Цинги гьединлъидал жакъа риччалел ругеб мехалъ, доб къимат нилъеда жаниса ине бегьула. Къимат. Долъул адаб гьабизе ккола. Просто гӀарабазул гьабизе ккола адаб. Цинги Маккаялъул агьлуялъул гьабизе ккола адаб, Мадинаялъул агьлуялъул гьабизе ккола адаб. Цинги хӀежалъул бакӀазул, Макка, Мадина, Муздалиф, ГӀарафа, хӀежалъул бакӀазул дозул гьабизе ккола адаб. Гьебмехалъ хӀежалде чи ине ккола, тӀоцеб хӀадуризе ккола чи тавбуялдалъун. Щибаб лъикӀаб гӀамалалъ хӀадурулел гӀадин, тавбуялдалъун. Чанги чи вукӀуна, кьезе налъабиги тун, расги гъолъул кӀварги гьабичӀого, я дов налъуласаса изну гьаричӀого, я досие кьезе налъи течӀого, кьезе чи вакил гьавун течӀого, хӀежалде уна. Гьасда щиб лъала жив тӀавусинищ, усинарищ? Цинги гьасул сапар бегьизейищ бегьулеб? Бегьуларо гури. Налъуласул изну гьечӀого сапар хӀарамаб букӀуна гури. ХӀежищ гьасул бегьулеб? Цинги дов гъов жоги нилъер лъикӀа гьечӀо, гьедин унев чи вугонани. Цо гӀисибикъина хӀежалде иналда лъун налъи кьей, нахъ чӀвалареб, гьукъулареб дов гӀисибикъина налъи батӀи жо буха. Дов хӀежалде иналъ бецӀизе гьукъулареб, нахъ чӀвалареб налъи буго, батӀияб жо буго. Цинги, амма цинги хӀежалде иналдалъун налъи бецӀизе гьукъулеб къадар налъиялъул, цинги дов чиясул хӀежалде ин дов чи биччаларо шаргӀалъ. Асул налъи цебесеб букӀун. Асул изну гьечӀоха. Гьадин, вас вачӀа, налъги гӀела, тӀаделъун кьуниги гӀела, дургоцин хӀеж тӀубай абуна ас изну кьунани бегьилаха. Цинги гьебмехалъгицин ас нагагьлъун дун тӀаса восичӀонани, гьале дир хур буго, ах буго, мина буго, машина буго, пуланав вац вуго, эмен вуго, хъизан йиго, гьаз бецӀизе буго дуе налъи абун вихьизавизе ккела. Гьедингицин унев вугони. Кутакалда хъвазе хъван кодов васият босизе рекъола, цо гьаниб тун, цо кодоб босун. Гьебмехалъ жиндирго хурхен бухьел бугебщинал чагӀи тӀаса лъугьинаризе рекъола. Хъизан-лъимал, эбел-эмен, мадугьалзаби, хӀалтӀуда, цӀалуда, сапаралда, базар къотӀно жиндирго бухьен-хурхен бугебщинав чи тӀаса лъугьинавизе ккола. Щай абунани, цониги чи гьечӀо, Аллагьас тӀад лъураб куцалъ жиндир мадугьаллъи тӀубалев, рослъи гьабулев, чӀужулъи гьабулев, цинги гьобол-гьудуласул хӀакъ тӀубалев, гьалмагълъиялъул, гьудуллъиялъул, кинабниги жоялъул Аллагьас тӀад лъурал хӀукъукъал лъидал рукӀунел, гъол нилъеца тӀуран рукӀунаро Аллагьас бихьизабураб къагӀидаялъ. Гьединлъидал дов чияс Аллагьас цеве щвараб къоялъ нилъ рихьизарула, гьале, гьав чи дида цадахъ вукӀана, гьас дица как балеб гьечӀеб мехалъ, щайин баларебин абичӀо. Гьас дун дица гьукъулеб бугеб мехалъ, дица бикъулеб бугеб мехалъ, дица нарушение гьабулеб бугеб мехалъ, гьев вац, гьеб жо бегьуларо, гьеб жо гьабугейин гьас дида абичӀо, абун нилъ рихьизарула гъос, гьалмагъас, гьудулас, цадахъ вугес. Цинги гьединлъидал ГъодагӀан кӀвар бугеб жо букӀунелъул гъоб, щибаб жоялъ хӀукъукъалги рукӀунелъул, гъол чагӀи тӀаса лъугьинаризе ккола. Хадубги хӀежалде унеб мехалъ, цинги гъол рокъосез цебе-цебе росабаз тӀоритӀулел рукӀана нилъеца хӀежал чагӀи рукӀинчӀи, гьанчи рокъосезгицин тӀоритӀи лъугӀун буго. ХӀежалъа руссараб мехалъги, цинги Махачкалалда аэропорталда, цинги тӀоцебесеб кӀиабилеб соназ хӀажизабазда дандчӀвай гьабизе щал рачӀунел рукӀали нужеда, цинги интернетазда жаниб записалги, бицунел рагӀунги, бихьаралгицин ратула гьанихъ. ЧӀумазул цо 100 бугеб чӀумалги рихун, цо-цо ккун мугь, чӀумазул мугь щвелародайин рукӀунаан цебе. ХӀежал 90-е годы тӀоцебе хӀежалде риччараб заманалъ. Гьединаб къиматал рукӀана хӀажизабиги, хӀежги. Цинги хадубги, гъозда дандчӀвай гьабизеги рекъола, гъол провожать гьабизеги рекъола. ДандчӀвай гьабураб мехалъ гьабулеб дугӀа буго, цинги провожать гьабураб мехалъ гьабулеб дугӀа буго, цоцазе къо-мех лъикӀ гьабиялъул, Аллагьасе аманат гьабиялъул. Хадуб гьединго рекъола тӀадруссун, хӀежалъа тӀадруссун щвараб мехалъги, цинги хӀеж къабуллъиялъул гӀаламатаздасан буго, доб хӀежалде иналде букӀараблъун бугеб Аллагь разияб гуреб гӀамал тей. Тавбуялде вуссин. Гьеб буго хӀеж къабуллъиялъул гӀаламатаздасан. Аллагьас хӀежги къабула, тавбуги къабула, гьездасан Аллагьас нилъ гьареги киналго.